Bienvenue à Saveur Locale. Ankor enn fwa, nou retrouv ou avek gran plezir pou bann reset tre sinp ki tou dimoun kapav realize, me ki defwa petet nou pa gagn lide. Alor zordi, nou pou prezant zot enn pla ki sort de lordiner. Ofet, tou dimoun konn zak, nou abitie fer kari zak, e azordi, se avek lagrin zak ki nou pou prepar enn reset. Donk, se enn reset de kari lagrin zak avek, nou pou servi agno pou nou met ladan. Sinon, ou kapav fer li veg avek lezot legim, ou kapav met lezot laser osi, dapre ou gou. E donk, pou lareset, nou pou servi lagrin zak ki nou lav li. Defwa, kan nou lav li, li inpe glian. Alor, enn astis, nou pran gro disel, nou frot li bien e nou lav li. La, nou sir li sek. E la, nou pou al met li bwi. Nou pou eplis li, nou pou anlev sa lapo blan la. E la, nou pou al prepar so kari. Donk, nou pou kwi nou laviann. Apre, nou pou met li an dernie lie, piske li pou fini bwi. Donk, pou sa reset la, nou bizin lagrin zak. Donk, nou pran enn zak mir, nou anlev bann lagrin. E ladan, nou pou met lay, onion, kotomili, zinzanm osi, ki nou fini kraze avek lay. Nou ena osi kari poule, disel, dipwav, safran, lapoud kotomili, tilani e osi masala. Nou pou met osi pomdamour e biensir nou laviann agno. E donk, kouma zot kone, laviann agno, li gra, donk nou pou degres li osi avan ki nou al prepar li. Donk, la nou koup li, nou marinn li avek enn tipe disel e dipwav, tou sinpleman. E donk, pou demare, nou pou al met nou bann lagrin bwi. E donk, pou nou kone kan nou lagrin bwi, se si nou met li dan enn kokot, dan enn tempo, o kou de trwa sifle, vedir se bon. Vwala, mintnan ki nou bann lagrin inn bwi, nou pou al, biensir, nou pou al eplis li, nou pou les li refrwadi enn tipe, nou pou eplis li. Vwala, mintnan ki nou bann lagrin zak zot inn bwi, nou pou al eplis zot, nou pou al anlev sa lapo blan la. Donk, lagrin zak, ena pei zot apel li osi jackfruit oubien fana. Azordi, nou swazir pou prezant enn pla abaz de sa prodwi la, piske dan lagrin zak, ena boukou de bann propriete ki bann serser finn dekouver. Par exanp, li antikanserez, li osi anti-ilserez e li anti-vieisman e antioksidan. Vedir ena tou bann bienfe pou lasante dedan. Bann dimoun ki gagn bann problem lestoma osi, dapre bann resers ki'nn fer, kan zot konsom lagrin zak, zot trouv enn soulazman. E donk, ena osi boukou de vitaminn, ena vitaminn C, ena magneziom, par exanp, dan 100 gram lagrin zak, ena 27 miligram de magneziom. Li ase inportan kanmem, vi ki magneziom, li inportan pou nou lasante, samem ki donn nou lenerzi. Donk, ena boukou bann bienfe dan sa prodwi la, se pou sa nou pe prepar enn pla abaz de lagrin zak azordi. Donk, ena boukou dimoun, lontan, zot inn servi lagrin la, bwi li tou sinpleman avek enn tipe disel, zot konsom li koumsa, oubien ena dimoun osi fer li griye, kapav met li o four, me la nou trouv enn lot fason nou kapav servi li. E osi, dan ena pei, zot bway lagrin la, zot ekraz li, zot fer lafarinn avek li. E sa lafarinn la, zot servi li pou lie bann pla, fer bann lasos. Donk, ena boukou kiksoz ki nou kapav fer avek li. Donk la, nou eplis li e li ase fasil a eplise. La, si ou anvi, ou kapav konsom li koumsa mem. Ou kapav sot li osi dan enn tipe diber avek persi. E la, ou kapav akonpagn enn pla, par exanp, enn roti poule, e ou akonpagn avek enn salad, biensir. E li kapav ranplas diri, pomdeter, par exanp, dan enn pla. Mintnan ki nou bann lagrenn pre, la se an dernie lie ki nou pou met li, donk, dan nou preparasion. Me la, nou pou al prepar nou agno ki nou'nn koupe, nou'nn met enn tipe disel e dipwav, me nou pou al degres li. Vi ki agno se enn laser ase gra, donk li preferab nou anlev enpe lagres ki ena ladan avan nou al prepar nou kari. Vwala, mintnan se bon, nou al retir nou laviann. Vwala, nou fini degres nou agno. Mintnan, nou pou al prepar nou kari. Biensir, nou met delwil. La, nou delwil inn so, nou kapav met nou tilani, enn kwiyer tilani. Nou met nou onion, lay, zinzanm. Ditin osi. Nou pa bliye nou kari poule. E la, nou kapav met enn piman sek, se opsionel. Nou kapav met li an antie si ou pa kontan tro for. E nou met nou pomdamour. La, mintnan ki nou gagn enn lasos ase epe, nou bann zepis finn bien rousi, nou amenn nou laviann ki nou ti deza fer enn prekwison avek li, zis zisteman pou nou, anmemtan pou nou anlev so lagres. La, nou les li mizote kelke minit dan sa preparasion la. E de, trwa dernie minit, nou pou azout nou bann lagrin zak, zisteman, pou li pa tro ekraze, piske li fini kwi. E la, nou pou met disel. E dipwav. E la, nou les li kwi pandan kelke minit lor enn fe tre dou. Li gagn letan inpregn zisteman tou sa bann saver, bann zepis la. Vwala, mintnan nou kari pre. La, nou va met nou bann lagrin. La, nou bien melanze. Nou met inpe kotomili alafin. E la, si ou anvi enn tipe lasos ou pa le li tro sek, ou kapav azout enn tipe delo. E la, nou les li 2 a 3 minit e se pre. Vwala, nou kari lagrin zak avek agno inn pre. Donk, enn dernie ti tous. E la, nou pou al akonpagn sa kari la avek enn roti e egalman enn satini pomdamour. Ou kapav akonpagne avek diri, roti, farata, chapati, seki ou anvi. E la, nou swazir pou prezant li avek roti. Donk, etenn satini pomdamour. Vwala, Saveur Locale pran fin isi. Mersi ou'nn swiv nou. Zordi, nou prezant ou enn pla de kari lagrin zak avek agno. E la, nou akonpagn li avek roti, egalman enn satini pomdamour. E donk, se ou swa, ou kapav akonpagn li avek osi dipin, diri, chapati, farata, seki ou anvi. E donk, azordi, nou swazir lagrin zak, piske, dapre bann resers ki pe fer, inn trouve ki ena boukou de propriete ki bon pou lasante. Par exanp, li antikanserez, li anti-ilserez e osi anti-vieisman, antioksidan, ena osi magneziom ladan. Par exanp, 100 gram de lagrin zak ki egal a 27 miligram de magneziom, ki vreman tre inportan pou nou lasante. Vwala enn reset tre, tre sinp. Mo espere ki ou'nn swiv bann etap e ki osi ou pou kapav realiz sa reset la e dekouver sa prodwi la. Donk, mersi. Nou donn nou randevou lasemenn prosenn pou enn nouvel reset. Bon apeti!